Нохчийн оппозицин блогер Абдурахманов Тумсу Оьрсийчу дӀахьажо мега. Цунна махкара аравала тӀедожадо Польшерачу дозанийн урхалло. Документ довзийтина Абдурахмановс шен Telegram агӀон тӀехь, мархаш тӀегуллуш ю аьлла, комментари а язъеш. Кехато бахарехь, блогеро шена дуьненан юкъара хан тӀехӀоттор дехна, амма иза дойла дац. Дозанхойн эпсаро декхаре во Тумсо, Оьрсийчу дӀаваха ца водахь, ницкъаш дӀахьажор ву яздина. Абдурахманов Тумсос тховкӀело ехна, амма цунна иза ца ло Польшин Ӏедало, ша цуьнан доьзална еллехь а. Тумсос апелляци язйира, ткъа Варшавин кхело тӀечӀагӀбира юьхьанцара сацам. Вежарий БасаевгӀар Шемал а, Ширвани а тӀехь баьхна дишни веданар латта а, цу тӀера гӀишлош а шен дола ерзийна Нохчийчуьрчу Ӏедало. Юьртан администрацино да воцчу декъан кепе а яздина, берийн беш дӀахӀоттийна БасаевгӀеран лаьтта тӀехь. Меттигерчу бахархошна хетарехь, дукха меттигаш яра юьртахь Ӏедалан хьукматаш ехка, доьзал бӀешерашкахь баьхна меттиг дӀа ца лаьцча а. Дозанал арахьа вехачу Басаев Ширванин комментари яц редакцехь. ХӀинжа-ГӀаларчу Советийн кӀоштан кхелан хьалха пикет яра тахана йоьдуш. Гуламхоша доьхура лаьцна латтош волу журналист Гаджиев Ӏабдулмумин маьрша ваккхар. «Черновик» газетин редакцино, деношкахь кхоллаеллачу юкъараллин кхеташоно дехна бахархошка журналист агӀо лоцуш хӀитточу акцешкахь дакъалацар. 100 герга жигархо вара кхелан хьалха. Дукхахболчийн кучамаш тӀехь йоза дара: «Со а ву, тхо а ду Гаджиев Ӏабдулмумин». Нах рогӀ-рогӀехь хӀуьттура цхьалхачу пикете, кар-кара Гаджиев мукъаваккхар доьху плакат дӀа а оьцуш. Оцу хьокъехь хаам бина Кавказ.Реалии корреспонденто. Акцин декъахь бу Кхарачой-Чергазийчуьра Тамбиев Камалан гергара нах а. Программист, бизнесхо Тамбиев Москвахь лаьцна валийна ХӀинжа-ГӀалан ницкъахоша. Журналистца Гаджиевца уьйрехь хиларна, иза санна жоьпе ийзабо кхиболу нах а. Лаца тарлуш ду рогӀерниг, меттигера вахархо Ризванов Абубакар. Маршо радионо хаийтина ма-хиллара, Гаджиевна бехке до терроризмана ахчанашца гӀо дар, террористийн тобанехь хилар. Иттех стаг ву юьйцучу тобанан декъахь хиларна жоьпе ийзош. Вевзаш волу Ӏеламча Сиситлинский Абу-Ӏумар, цуьнан нийса цӀе Ахмеднабиев Исраил ю, кхин а иттех стаг. Талламан версица, буьйцучара ахчанаш хьийсийна сагӀа дечу Ахмеднабиев Ансар, Мухаджирун, Амана фондашка. И ахчанаш Малхбалерчу террор-тобане ДАӀИШе дӀахьежорхьама, боху талламан версино. Иштта дара Маршо радион таханлера доцца керланаш.